Khubor Pibaro syakatuk Khubor jengi kedon Bosco Media Network. Kimat bakong san menta kesengi kilong. Yalam kena skul ke Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency syakajaka peni leer shed nak sebok masih. Ting bat leeran kishinrang bat kentai ban one test HIV AIDS. Dawa kesenjuk kirang basnong ribhoy ban kenti wikilat sumar. Bat tangyong ubak preston haran ko. Bat mentangin pa syagi Khubor bakham banya. Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency MNREDA hakashitrik Nohprah kalapelong ye kejingelang pensyai Peit ba halor ke boarding elektrik nakibor mariang renewable energy. Ia kini kejingelang lapelong ha Mikofet Hall New Nohprah bat labatai bat pensyai halor kejing mentoy balak banyo nakabor jong kesengi kal air bat nakasbok masih. Kakong Elizabeth Khaljana, District Project Officer Baruba H. Walang, Junior Engineer ke MNREDA, kilabatay haki kena skul bat kipat ba kibalawan syakini kejingelang. Lawan banesya menta digi kena skul ke Thanyong Stan, kinongelam shnong bat kiwe harangkat kejingedon lang kakong Elizabeth Khaljana, District Project Officer Baruba H. Walang, Junior Engineer ke MNREDA. Uba Warba bat uba GE Lingdo kilabatay benya halor ke bor sengi leni ke solar energy kal air shed bam na kasbok masi ke biogas na ke bor password kal air ke wind energy bat kiwe kipang. Layar lamru iki kena skul syakajaka pelang ye kal air shed na kasbok masi ni ke biogas plant ke bedon honong stan. Ki kena skul bat kipat ba kila pepang bat nangyar jingmut na ke jing ui markmat ye kal air shed na kasbok masi. Hadin balawai kini kejing yalang ajing pencai Peit ba ladan ru kejing le yalam ye kena skul syakawai kejaka bala pentre kam ye ka biogas energy hapok ka Thanyong Stan. Kibagi ang ginagkan konvensional, ang konvensional kumakete kisus jam energy ko petrol dobyam ne kiwi di bercuti na gindaw ini apa kenang na o isni okay. Kin satu no suki pa suki begitu no nre kasni kabau play wai ni clear lalu kan di play dan yang star batat lagi maksim ya kabor kasni pertemukan ada jengin juni ke bawah kasni kawan yo okay solar ina kita sudah haba itu dan solar ina kita sebagian kadar solar ina lagi ko atau yang habiti apulun bisa nangka sampai ke korban petrol pedisir erosi penerkam ini lah pada mesti kita belum ini lah mah hendai bawa tangkas ni kan belum lalu tambah ide menjadi tunggu batak yang makin apa sih menjadi pemanis. Kawai nikilat ban khanglat bat ban penduna ya kejing kenre kejing pang AIDS ha ke Jylla ki doktor ki bapenyat ya ke Meghalaya AIDS Control Society MCAS ha ke shitrik Nohprah kalai snok tilang bat kiri ke perthai ban rakhe kerpang ya ke ni kesengi ke belatip kum ka World AIDS Day ke belaju rakhe man usnem. Hakini kesengi ke Sorkar Meghalaya rengkat ke MACS kila rakhi hakadur bakerpang. Hamadan polo ban kring ye kisamla bat kipat ba syakini ke lumpung deki program le kemen babunjat. Uba polling do Menteri Social Welfare bat uba Frederick Harkongor Commissioner kilawan ban Aiman Sim hakini ke lumpung. Ke Dr. B. De Cruz kalong bahakini kesengi layu i bekiduna hadu kata kishinrang bat kikentai ki bawan pates HIV AIDS daladehi. Kalau kentu khamtami kilong kemi ki ba armet ban one test kenang ban tikena bat ban singanya lede bat ikun bekidang pun. Kajingting bat jingleran kadang jur hakini kesengi haki babun ki breu. HIV infection, accessibility of and to curb the spread of the virus. I pledge to stop HIV stigma and discrimination. HIV/AIDS is
is preventable. As a concerned citizen, I pledge today from risky behavior that puts my life and others at risk. Kesenjuk kirang Bashnong, Riboy, kila kerpat nagakong amprin ke Menteri Ketenat Kakwat Kekia, ban pleno ya ke Maternity and Children Hospital ha Umran Perila, ke Emergency and Trauma Center Nohprah, ke Minor Operation Theatre ha Bhoirembong CHC, bat ya ke Rehabilitation Center na ke bentaki nong di kiat bat drug, ha ke jingi kenduk ke belalong ha Shitarik Nohprah di RDA Hall Nohprah. Sengi kepada Shitarik jong Disember sedang arja pulai nak liang jong ka tenat jong ka kot ka khia jong ka Jylla po jing alam jong i menteri badi Peit yak tenat kot ka khia i Dr. Mejel amperin lengdo ha jing don kat jong ar kumu chairman jong ka Meghalaya State Health Advisory Board Jylla yo bania kenduk kerpang bat ka senjuk kirang ba snong jong ka Riboy district apo ka jing alam jong i ba ban buhai makdo kumu presiden bat iba PB Shillong kumu Jan Setri lembat ki babun kirang basnong na keleng jongka Riboy district kilawan bania kendu bania kren naga benta kimat kiba khia naga benta ketenat jongkot khia apo ka district ka jongi bat ngi soborom sibun ya kajing sim khia jongka sejuk kirang basnong kibalala ban penurlong ya kene kesngi kiba dan kajing kitkli nagi senong beper nagi raj ki beper beki ki mikmat naga benda ben sngo ya ki jing don kam ha ka bede bat ki tenat jongka kot ka khia kum ka nuksa naga benda ki jing pentikna naga liang jongka tenat ha ka bede bat jing nang penbhai jing sumar ha ki shop center la ki health and wellness center gong apo Riboy district kum juru jing kentiu kordan ni ki shop center sa ki PHC kajing kentiu kerdan ya ki PHC syaki CHC bat kumjuru ya kajing nang penbah susu gilat jing sumar hagi CHC beper bat kamtam ha kabide bat ki katu kan ni teli ki projek ki badang sakut apo Riboy district kum ka MCH hospital ke badan hang ti apo Umran Parila bat kumjuru ya kani ka trauma center ke badan hang ni apo compound jong ka Nohprah hospital lembat kiwi kimat kum kajing dei bania khun ya bandrat deng khong drugs bandon ya ki rehabilitation center apo jongka district bat kiwi kimat markata nak liang jongka department hi apo jing lam jong i menteri dei pe ya tanot ko ka khia i penpau jong sungu ya senjuk kirang ba snong bat nak liang jongka department hi kinang kenduk nak por ban pentikna ba kini kimat ki memorandum ki bala submit kin budin rengkat bat bangkit bok riang ro naga benta ka senjuk baginang la menteri khamba banaga liang jungi ru bat i menteri rengkat bat ka jingker ku kerdo nau menteri rangba naga por mengi kendu ban penti kena ba ki jing mentoi ki bengio longba jong ka tenat jong ko khia kin la ban poi sha ki pat ba bat ha ju ko por layo ruban ya kren bat ki jing ai jingmut ha ka bede bat ki asha ki ba longkum ga jingking ban ai kejing syakri naka sorkar syaki pajba bat kumju ru manang penklan cucu ya ki VHC ki de ki village health committee ki bran ki snong bat ni kitbok yang ya ka senjuk kirang ba snong baginang la menteri khamba nak liang jungi ru naga department ngin nile ikat bala ban pentikna bakilat jingrap kin poi syaki pajba nong song snong Usumbut Menteri Rangbau Bak Presdun Tensong ulalek banjurip ya kesurak na jingking bor basing Ranikor Southwest Khasi Hills kapdon 100 kilometer tam haduk lat alikwaring bat ula thangyong ngan habau la UI bayi kini kesurak ke balamang banlong tulin lapin kelas ke intermediate road dan manore mano omla bantip ya kini kesurak intermediate lapin trade da kadhar construction company
Ubak Prestun ula berthen banyakren bat kihe jangka National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited ban pentre bat pendep da kesurok 2 lane da ke single lane kembang kalong mentah. Ya kini kesurok la pentre kerke mentah ban pendep tang da ke single lane. La ban tip manubala ai hukum ban shna da ke single lane bat haduk kat no ubak Prestun ula ban penkela sya ke 2 lane. Yeah. Because see, since the land it belongs to India, you will just hand over. Then you can just go with this only. Because see, even with this, with this existing one, the crate is good enough. Or what do you think? Yes. I think the crate is good enough. Because see, sometimes head office they will see only from the writing, this theory, na. But here, today's meeting reference, we will not be able to. We will not touch even a single single houses. Because they have taken the measurement, everything, and there is no objection. Any encroachment will be. We will try because now land is there. I never knew that land is with us. Yeah, land is already there. This land is already with the building. All this document with this, we can take the documents. I'll give you a copy of this. Please, okay. Since we have already, since the land is already there, why not we convert it to double? Because really it looks very bad. Actually, from there, the moment you cross the bridge, then when I reached here, I saw what is this? Is it single lane or double lane? Ketenak terekam ke United Nations World Health Organization WHO kalabu bat batha ikiri ke perthai ban rakhi ke shitarik Nohprah kum ke World AIDS Day. Kesengi kun persya ke jengpang HIV AIDS kabelepur syabarok kiri ke perthai hakini ke South Post Nembalala. Kari India bat barok ke Jylla ke larakhi ke ni kesengi dah ke bapenlong ki program berbonjat ban kentu bat penkenmau ke jingma bat jing ke ni ke jengpang kawan ra ki emlang salang haki yang gisem bat dah ke Jylla bat dah kari barok kawai. Hari Boy District Office District AIDS Control Office kala pelong ki program ha Sning Town Dorbar Auditorium ha kabau Dr. Celestin Lingdo MLA, Dr. El Mirthong Deputy Director ke Meghalaya AIDS Control Society, Dr. E Kalwing District AIDS Control Officer kilawan ban shimenta bat ban batai ki pat ba ki jingma bat jing jenjar ba ni ki jingpang kawan ra amtang ye ki bapang Henry ya baro kawai ke ying kesem. Kalau kita masalah cumi kunjuk, madam mangta, ayo kita aptek cumi lewat mana? Kunjuk kalau cumi nampak TI, kita lakukan. College bagi sekolah kita lakukan semua. Dengan rapid test, health and wellness sub center, health and wellness PSC, but for confirmation, but particularly ha online kini ICTC center confirmation test kumbala ang dan Southly, hapo riboy, Nohprah, Sling, boy lombong, but Sling, but bernihat. Kini ban confirm, teki screening kila online habaro. Ki sub center bat ki PSC di bat ka jingtmu jung kini kalong panin ya trailang bat ki rambak snong ha ki snong ki thau kumbalik kat program baro jung ka health program tika AIDS sungi kwa ban ya snok ti bat ki rambak snong ha ki snong beper lang ba ka village health council bakin ai ka tupik ya keren man ba ki long meeting season subnai umde bakin keren tang immunization bakin keren tang mother health institutional delivery and ritungin keren ru supang ka HIV AIDS haman nag walong meeting hapo village health council ha ki snong ki beper ma pitip kham ha ma pi ka namut ki badan ho ai in kwa on pen pau ba ka namut ki dan ni ki pang yo resident Henry bangin include yaki ha program ko jung ni beper man balong meeting bangin keren ru supang ka HIV AIDS umde tang ni kamadar ni tang ki immunization bringin keren ru supang ka HIV AIDS di komplika kisin jung ni ka jimpang ki nimla kan ong bakade tang tinre kalong kai pair na way brew kat kum ka jing yo la ni yo ploy po chipnai atnai
ka pur step kini ke Jepang ke don ke jingship thakri set rendang nanta ki skin rush no ba Jepang smido kunta batkat badang Islam kini ka kata kita ki immune system ta ke bor pulit hakamet ka kata khamtam ke CD4 cell kata ki kita ki ba yada na kanu-kanu Jimpang ke barung hakamet hendak kita mainly ya kita ke CD4 cells tihapo ke CD4 cells kin sa multiply kin sa penbun tiki won rak ke we kidak kisin sabar ke bapau kum ka jing at ki glands nang dapat jimpang ki doksa ki pangmat nang dapat kenroi pri but jilho terkong kabane da kita yo baca ke benai badi da wai jam show nang dapat pemi step minit Kesorkar Meghalaya lingba ke Meghalaya AIDS Control Society hakashitrik Nohprah kala rakhi ke World AIDS Day hakalengi district lingba ke jengelang Peit ba bat ke program lekmen da karwai ke siau hakini ke sngi lekentui ke Peit ba banum kiar ne nyobenyi ki nongpang ki bayo ya ke HIV AIDS Katirot Singh Memorial Civil Hospital Mairang rengkat berkop his district tuberculosis kila pelong ya kejing nyai rally ban kersiwi ki Peit ba alor kejing ma ban jing jenjar na kejing pang HIV AIDS. Yes, yes. Yes, yes. Do drugs. Do drugs. Do drugs. Bat dak itu ki Khubor ngilapoi syakabakut tak hadu pengdai syambiang kublai shibon.